ovo, brate. Ovo je naša zemlja, čuješ? Naša. A nije ovi što žare i pale po njoj. I ne zvao se ja Nikoletina Bursać ako na ovom ostane. Neće ostati pa da svi bogovi kažu. Kad bi to dragi Bog dao. Počuj ti samo što tova Bena danas kaže. Ovi se k nama dovezoš u paradi, a kako će se odvesti to nek crni đavo zna. Protekle su godine, prohujale bure. Obistinilo se predviđanje Nikoletine Bursaća, ali momak nije dočekao dan pobjede. Sa hiljadama drugih znanih i neznanih boraca ostao je negdje na poprištima bitaka. Danas mi imamo ovdje na trgu spomenik herojima, a jedino ona, ta starica koja dolazi ovamo obično nedjeljom popodne, ima tu svog sina, svog Niđu. Ona zna da bi njemu sada bila 40, da bi počeo sa prvim sjedim i da bi bio povijen u plećima kao svi Bursaći. Šta je? Šta si došla? Pa da te vidim, moj sinko. Šta ćeš me gledati? Nije sam rogat. Eto, došla majka kod svog heroja. Pazi, to si naučila. Heroja. Čuda mi kupuse i od tog tvog heroja. Da nećeš još i govor držati. Sram te bilo, da znaš. Kad sam ja govore držala. Uvijek si isti. Sik, sik, sik. Čuk, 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 čuk. Hoć, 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 čuk, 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 čuk. Evo, 12. 13. A znači, našlo bi se kod vas i oružja? Pa, našlo bi se nešto. Sklonili ljudi, onako, zbog međeda. Zbog međeda? Jest. Znate li ljudi da je Rusija zaratila? Ma jeli? Znate li da se cijela zemlja diže na ustanak? Ako ćeš pravo, Niđo, od tog jelinog zlatka sve je to i poteklo. Vratio se baš nekako oko sidbi iz grada, pa riječ po riječ uzbura se. Doduše, tebi nije ni trebalo puno pričat. Odmah planeš koji svi Bursaći. Moj Niđo, od onog dana kad je prvi put zapucalo, a vi se digli da obranite selo, uvukla se strepnja u majčino srce. Evo nam bome i pokojnika u pomoć, druže Zlatko, a? Bestraga ti takva pomoć. Aha, Boga mi se ja pouzdajem bolje u njih nego u žive. Ovi bar neće bježati. Niđo, prebaci mitraljez naprijed. Dovec, prebazder se ovamo iza kuma Stevanije. Ma vidim ja da ću ostaviti kosti pored te tvoje kuma Stevanije. Ajde, sklanjaj se da nam. Ma kud ćeš sad ti ovamo? Pa vidiš, Boga mu da je to moje mjesto. Ma kako sad tvoje? Pa ja sam prvi stigao.
Zar ne vidiš da je tu moj pokojni džed Todor? Traži se mjesto gdje hoćeš, ajde. Eto ti ga, đavole, šta je sad izmislio. Kog će ti vraga tu djed pomoći? Kako? Pa neću me to obraz da pustit dušmana preko džedova groba. Kad si tako duševa što ga nijesi ogradio da ne gaze po njemu ovci, goveda. Drugo je pošteno seljačko bravče, a drugo ova banda dolje. Evo i. Majk vam lopovsku nećete vam! Nagari rodila ti ševica! Niđo, vidi kako lasaju majka ti pjevala. Za njima! Juri! Nikola, hoćemo li mi? Ajde, bolan, odbranili smo selo, pa šta bi još? Ma, niđu pravo. Jovice, donesi der tu stanu. Pa onda i da zapalim. Boga mi, drugovi, neće to više ovako dalje ići. Nijesmo mi nikakva hajdučija, nego narodna vojska. Vojska, razumijete li? Naređenja se moraju slušati. A ko si ti na priliku da nam zapovijeda? Drugom ti Nema tu više ni stare discipline, ni staroga, ništa, joko. Dosta su nama gospoda kapu krojila. Pamtimo mi načelnike, i lugare, i žandare, kožu su nam ogulili. Tako je. Da sudi gunj i kožu. Kaput se više ne pita. Polako, Boga mu. Mir. Pa nekog reda mora biti Boga mu. Gdje ste vidjeli vojsku bez komande? Ne treba nama ni vojske. Yes. Ovo sirotinje moramo mi sami braniti. Tako, Jovandeka. Misliš ti na avione, na tenkove s ovim roguljama? Ako se zavučeš kao jazavac u svoju rupu i čekaš da te vatrom iz nje istjeraju, ništa nećeš odbraniti, ništa. Kasno je kad ti dođu pred kuću. Stvori ti, druže, brzu pokretnu vojsku, svali se fašistima na cestu, miniraj pruge, diži vozove, napadaj bez prestanka. Tako se brani i sloboda i svoja kuća. Lijepo ti to kitiš. Ama neć ti moj Bog više ni po takvu komandu. Brišti. Tako, sino. Ma ne vrijedi njima govoriti. Dokle god ti on viri sa položaja u svoje dvorište, nema od njega vojnika. Dobro, drugovi, na čemu smo? Ko će s nama neka kreće, ko neće i ne mora. Tražit ćete vi četu. Da ja krenem ko zna kud s tom vašom četom i crnim vragom. A oni provale u selo, pa ode moja kuća. Govori ti šta hoćeš, ali ja imam svoj pojam. A nema svako tvoj pojam i ne misli svako kao ti. Mir, drugovi, molim vas, mir. Dakle, na čemu smo? Ko se javlja u četu? Zlatko, evo ja. I ja. Ajde. Uzmi pušku. Postrojite se tamo, momci. Aman, kućeš ti, to nasi rđo jedna, vidi. Ma bjež bolan, čača, pusti me. Nemoj se više vraćati, ja sam čuo. Neka ga to drži. Jankelja, ma kućeš? Pa jesi ti pobenavio? A ko će ovo braniti? Mi ćemo vas braniti, četa. Ajde, vi ćete braniti. Nemoj, sine, da nam odvodiš djecu. Ej, momče, dajde taj mitraljez. Šta? Ne dam ti ove puške dok je glave. Tako, sinovče, treba i nama oružje. A šta će vam? Jedno ga jede rđa po zapecima. Razoružajte ga, drugo. Čekaj. Neka, Pirgo. Polako. Mislio sam da se bar u tebe možemo pouzdati. Eto ti tvoj Gojka i Tanasija. Pa se u njih pouzdaj. A ja neću niko s tim tvojim komandantom, pa Bog. Onda sjedi u kući, a drugi će iznositi za tebe gaće na rešeta. Održavat ćemo vezu, Nikola, dok ti ne dojadi ta hajdučija. U zdravlju, Marija. Zbogom. Pokret, drugovi. Niđo! Ajmo na večeru. Aj ti, ja neću. Maš to zbolan zapeo s tim osmatranje. Nema ti ođe više bande ni za lijeka. Sve je to onaj tvoj lijepi Pirgo rašćero. Ma... Ajmo, lijepi, ajmo.
Sklonder ovo čudo nekud, još je kogod vrat slomit. Podoja, majko! Niđo! Znala sam da ćeš otići. Pazi se, srećo moja, i budi pametan. Noste belaj, majko, pa neću valjda biti lud. Niđo, golube, kakav konak imate tamo gdje ti budeš? Vala, majko, ima bena na svijetu, ali ti si sve nadmašila. Kakav konak, valjda mi neko duše prostire. Legem na zemlju, pokrijem se nebom i eto ti konak. I nek mi samo dragi Bog i sveta nedjelja čuvaju mog Nikolicu. Hajde, Niđo, požurite malo. Kud vas da žurim, ne gori mi kuća. Tenkovi, tenkovi! Neretko ljudi! Stazi brzo! Čuvaj se! Ejte se ceste! Sivela brže! Povlači se u šumu! Oružje ponesi! Ne nalijaj se tamo u gužvu! Majku mu lopovsku, otkud je sad ižinjalo da je dozgor biju? Moj Niđo, rekao ja tebi, nećeš iz ovog rata izvući živu glavu, taman da si cicvara. Šta li će ovo biti s nama, braćo mila? Šta će biti? Gonit ćemo se, tako nadjače. Tako nama i treba. Protiv 9 država ustali. U Rusa ti ima, dragi moj, 30 milijuna iljada sam kozaka što sabljom sjeća. A gdje ti je sada Rus? Preko svijeta. Ja? Nema ti sada druge, nego useju svoje kljuse. Pa da se ja potucam i guram glavu gdje ne treba. A onamo mi propada i žito i stok. Jesam bedast. Pa jes, ima Jankelja pravo. Bježe. I s ovakvima mi pravimo revoluciju. Pa ne mogu ti ja iz džepa izvaditi svjesne proletere. Nema toga voća ovdje, moj dragi. Seljak je to, čobanin. Ili ćemo ih iščupati iz brazde i odvući od kravljih repova i od njih stvoriti našu vojsku ili propasti. Trećeg nema. Znači, Jankelja, ma koli je samo ovaj drugi bjegunac. Šta je, bohate? Ništa, spavaj. Noste belaj, što me probudi. Pa može li se, Nikola? A eto, pošli s ovim tvojim vragom, pa sad nemaš kud. Neka. Još ćeš ti u istoriju zagaziti u tim tvojim cokuletinama. U istoriju? Jest. Priključi, nemoj da zaostaje. Daj mi ruku, Jolec. Ja sam ću, daj pusti. Ma pravo ima ona Jankelja. Da ne misliš i ti bježati, a? A nijesmo se zakleli. A, otud ti meni zaraziš. Glavu bi da sačuva gospodin. Bar da je neka glava.
Ček malo. Znaš li ti, rđo jedna zgurena, zašto se mi borimo, a? Pa, Ajde govor zašto se borimo. za slobodu. E vidiš da ne znaš, a? A kako nas je Zlatko učio? Borimo se za najveće i najljepše stvari na svijetu, za bratstvo, za narod, za... Kako mu ono bješe? Ajmo, momci, da položimo zakletvu. Ustajmo, drugovi. Mirno! Mi, narodni partizani Jugoslavije. Mi, narodni partizani Jugoslavije. Latili smo se oružja. Latili smo se oružja. Za nemilosrdnu borbu protiv krvoločnih neprijatelja. Za nemilosrdnu borbu protiv krvoločnih neprijatelja. Koji porobiše našu zemlju. Koji porobiše našu zemlju. I istrebljuju naše narode. I istrebljuju naše narode. U ime slobode i pravde našeg naroda. U ime slobode i pravde našeg naroda. Zaklinjemo se. Zaklinjemo se. Zekuljo, majko moja, ko će sve ovo izdurati na leđima iznijeti? Sa pola svijeta ratujemo, vojsku pravimo. A ko će ga znati, nije li sve to budala posao? Uništenja fašističkog osvajača. Voditi borbu do potpunog uništenja fašističkog osvajača. Da, tuga ti je vidjeti seljaka kako s nekom puščetinom u ruci prolazi pored zrelog žita, a ni sam ne zna kuda će, ni šta se to s njim zbiva. Ali pošlo se, pa dokle, dotle. Ustanak, vojska i mi, ovaj moj oguljeni vrat. Ma mora li to barabar stajati? Nemate više, nema seljaka Jovice Ježa. To ti je gotovo. Ti si sad neko drugi i valja ti ići i živjeti drugim životom. Papkica mala, puć, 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 papkica mala. Puć, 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 puć. Ej, mala! Kuda ćeš? Zar si se već najela? Pomiriši samo, pogledaj. A kako je tebi ime, mala? Erna, Kakvo mu je sad to ime? A šta si ti, mala? djevojčica. Ma onako šta si, Srpkinja, Hrvatica? Pa rekla sam djevojčica. Evo, to je kopriva, Pa vidimo. to peče. A gdje ti je majka? Mamu su odveli u logor i baku isto. A tata nije htio ići u kamion, pa ga je jedan čika vojnik ubio iz puške ovako dum, a ja sam ostala sama. Evo, to sam ja. A kako ti ostade živa, jado moja jadna? Molim? Kako i tebe ne odvedoše sa mamom? Mene nisu. Bila sam kod Zorice, pa me njena mama sakrila. Onda me je odvela na konju ovoj teti. A gdje ti je ta tetka? A gdje su ljudi iz sela? Siju kruh. A tebe su ostavili samu? Aha, ja sam se sakrila na tavan jer su došli vojnici. A zašto si se sakrila? Jer teta Janja kaže da sam ja Jevrejka. Mene niko ne može naći kad se sakrijem. Oni pucaju, a ja samo šutim. Čiko, ja sam žedna. Evo, pij. Čiko, jesi ti vojnik? Ja što sam nek vojnik? De, dijete, pij vodu. Što me gledaš tako? Šta joj je sad? Ej, ma, čekaj, ma. A drugo smo mi. Aj, kućeš sad.
Idi s milim Bogom, pa jel se ti to mene bojiš, a? Sigurno će mene ubiti. Bog s tobom, dijete, zašto bi ja tebe ubio? Pa nijesam ja fašista, a? Šta? Pa evo i ja sam Jevrej koji ti. Ja sam Svetog mi Nikolaj. Bjež, bola Niđo, samo strašiš dijete. Aj, bjež. Pa šta strašiš? Jesi li ti curici ikad čula Slavuja, a? Ovako. Ej, momci, nađite hitro kakve lopate i motike. Dođite na rijeku. Strahota ljudi. Ajmo Niđo. Dane, čujete li? Nešto se desilo. Mami. Jovec, povedi dijete. Mala. A što plačeš? Kuda ćeš? Izlazi ovamo, majko vam lopovsku. Nećete se buraziri u ovoj crkvi Bogu moliti, jok? Ej, polako devi, sinela, polako. Što? Nije ti ih čača stekao. Ajde, krećite vas dvojica. Pazi, imaju nove uniforme. Bojim se, bit će tijesno za moju nogu. Dajte remen da probam. Niđo, dođi da vidiš nešto. Gle čega sam se ja domogao. Vidi ti vraže Tanasija. A od koga to, a? Što ja znam, nijesam ga pitao za ime. Eno ga burazer leži dolje kraj puta. Ej, da se nas dvojica trampimo. Dam ti ja za ovo jednog od ove dvojice. A biraj. Ma bjež, ne bi vala ni za obojicu, nijesam benast. Ama, jeste li vi ti fašisti? Nismo, ne daj Bože. Mi smo domobrani. A isto vam se piše. Evo ih. A, tu su. Jel vas dvojice? Gdje su vam cokole? Skinuli nam. A šta ste čekali? Da vas častimo pitom, a? Ajde, spremite se pa ćete u štab odreda. Polako de, stani. Šta ti, druži, imaš s mojim zarobljenicima? Tako je naređenje štaba. Ako štabu treba roblje, nek sam sebi navata. Ovo je sad moje i Božje. Neće baš tako biti. A vala baš će tako biti. Ja sam ovo za robi, mogu da radim ovdje što god hoću. Mogu i peći, mogu klati, mogu... Nemojte, gospodine! Čuti, čukare! Idem! Polako, Nikola. Čekaj. Pa nećemo se valjda osvećivati svima redom. Ne ide to oko za oko, zub za zub. A kako su oni mogli toliki svijet pobiti? A ko ti kaže da su baš oni pobili? Ispitat ćemo. Ispituj ti što hoćeš, ove vala nećeš. Jel tako? Da. U redu. Evo ti pa pobij ljude. Ovo je sad tvoje i Božje roblje. Pirgo. Ostavi. Ajde. Pokaži se pred drugovima. Vodite u štab ovu dvojicu. Ajde, kidaj. Boga mi samo da obišao. Jesi se ovladio Bursaću?
Pirgo, Da? a znaš li ti plivati? Ko riba. A ti? Ma bojim se, brate, mutne vode, kod crnog vraga. Ajde, momci, sklanjajte se brže. I šteta Volkog mosta. Sagradit ćemo mi drugi niz. Strašno dug. Eno ga tamo. Već smo počeli da ga gradimo. Druže, Pirgo, gotovo. U redu. Sad začepi uši. Pali! Hoćemo. Znaš li ti, druže, plivati? Ja, ko riba. I ne bojiš se mutne vode? Jel vi to mene zavitlavate? Ne. Zanimaju te moje priče ili sad vi mene zavitlavate? Sigurno? Jok, časna reč, ne zavitlavamo vas. E pa da vam ispričam još nešto. Donio nam đavo u četvu đaka. Nešto vedro i razgovorno kao za priču. Raniše ga nesrećnika već drugi, treći dan. Stizalo je nama kasnije još dosta učena svijeta i svakojakih školaraca. Ali niko nije umio tako slatko i zaneseno pričati o svemu i svačemu kao taj naš prvi đak, Vedronja. Osjećaj po nozi. Ni sad mi nije jasno kako sam ostao živ. Vidim ja lijepo, poginuću, načisto. Već me sustigli, gotovo. Kad li odjednom iza jednog grma iskoči, eno onaj drug. Da fašiste i mitraljezom po svemu ima. Pljušte udarci, jedna ti majka. Kako to on kiti ko narodnu pjesmu. A baš je tako bilo. Jesam i ja neki vrag. A znate li vi ljudi da je svaka ta zvijezdica veća od naše zemlje? Ama zar i od Rusije i Amerike? Naravno, od cijele zemaljske kugle. A jel to baš tako stoji u tim tvojim knjigama ili ti samo šegu tjeraš s nama, a? Ma ne tiram, časna riječ. A đavo ćete znati. Jel moguće, đače, da je to tako daleko? A šta mislite, na primjer, koliko bi letio najbrži avion do mjeseca? Leti u tu dragu jesen, a neki lud vjetar naduvao čovjeku košulju. Došao momčina lagan kao perce, glava se zanijela. Pa te evo začas gdje te nikad bilo nije. I odjednom ti dođe nešto, pa kao nestalo i rata i fašizma, puško mitraljez postao zdrava i jedra djevojka, pa je grabiš preko sredine i prevrćeš se s njom po prošlogodišnjem šušnju. Ej, vidiš, načisto, poginućeš, druže, bez olova i baruta, pa eto ti. Hej, da mi je okinuti jednom uvis u nebesa. A, šta veliš, Niđo? Šta ti bi, čovječe? Joj, nije mene ranila granata, već curina od sobice vrata. Šuti, bolan, čuče komesar. Nek čuje, strijeljat ću bataljon djevojaka. Otiš ipak. Nije ti, druže moj, sada vrijeme za to, ratuje se. Ma zaratio bi ja i s kakvom curom bi, boga mi. A ti ne bi, Niđo, a? Ne marim ti ja za te curetne koliko ni za prazne čaure. Sve bi ja njih 3 put na dan tuku i uopšte mi ne bi dao plakati. Ej, druže, ti što gledaš? Ima tu dolje iza okuk jedno djevojačko groblje. Sve potuko jedan taki junak ko što si ti. Ja! I ljudi, udasi nam cura desetara.
kamenu drago. Druže, dođi da te dignem. Slušaj ti, curetino. Hoćeš ti mene već jednom pustit na miru dok ja nijesam prebio? Oho, da tako prebijaš fašiste, više nijednog ne bi bilo na ovom svijetu. Šta je tebe briga za tim? Bolje ti obriš tu gubicu. Sva si modra od kupina. Gubicu. Jesi vala i ti mnogo fin. Imaš se čim dičiti. Jesi to naučio od svog komesara? Ama hoćeš li ti prestati već jednom propagirati protiv naše borbe, a? Nema više prebijanja, druže. Sad je ravnopravnost. Ravnopravnost. Jesi mi vala i ti veliku mudrost naučila. Ne pripoznajem ti ja, Bona, ni Božje trunke, nikakvu žensku pravo. Vidi ti njega što je izgrađen. Deda, šta još znaš da i ja čujem da se malo izgradim? A izgrađa tebe ovom motkom, da znaš. Ti? Baš te se bojim. Kakva si. Ko svjetleće zrno. Jesam zrno. Udarim te samo ovako, zid pravo u srce. Čik, uvati me ako moraš. Eto ti ga, đavo. Što se čudiš? A što baš nama Bog ti ne ubiće? Rugat će nam se čitavo selo i oni lopovi iz Čične četke. Što da se rugaju? Pa zbog te vraže ženske, drugarice. Otkud će ti, brate, crno žensko pa među nas ovakve pobogu, brate? Zato je na nama da ljude poučimo. Pa žene su ravnopravne. Ma znam, ali... Eto, ti bi, na primjer, mogao pripremiti one tvoje. Ja? A što baš ja? Pa desetar si, komandno osoblje. A kad sam ja bolan govor držao, ne znam tja ni beknut. A, čuo sam ja tebe kad pripremaš borce za akciju. Ja, drugo je to. To ja njih sujem i ružim da koji ne bi bježao iz borbe. A o toj ženskoj ravnopravnosti tu ti Sovka slabo pomaže. Pa ja tu, onako, politički, poizdalje. Samo ti gruni onako pravo, bez zaobilaženja. To će ti biti najbolje. Ajde. Šta je? Šta se bekelješ tu ko varen zec? Ama šta ti bi sad odjednom? Ajde u patrolu. Pa sad sam bio. Pa da. Ništa drugo i ne znate nego da se posmijavate i podrugujete tuđoj nevolji. Ma ko ti se smije? A ti, Jovec, ima da čutiš i gledaš predase, jesi li čuo? A što? Eto zato. Čim ti mene pogledaš tim tvojim benastim očima, ja nama zaboravim šta sam htio reći. Dokonjaci jedni, da bili dokonjaci. Pogledajte kakvi ste. Ni obrijali se ni jeste, ni cokolo očistili. Jeste mi vi krasni momci, sram vas isti bilo. Nećemo u akciju na varoš. Prodajete tu zjaka da vas kogod nešto pamet upita, ne bi znali ni beka. Ma ko je? Ko je to bio? A šta ćeš ti ovdje, jel? Eto, slušam, druže, izgrađujem se. Izgrađuje se. Izgrađuje se. Koliki ste klipani? Ima vas i oženjeni, a ništa drugo i ne znate nego solati i blenditi u ženske. I to mi je kulturno. A da vam ja sad, drugovi, kažem da nam na priliku dolazi u četu jedna drugarica bolničarka, zinili bi ko da ste našli bradu na lijevu ruku. Vidi vraga, zar žensko pa u četu? Gojko, čuđer bolan ovo. Otkud mu sad to? Tišina! Vraga ili ne vraga, ali tako vam je. Jel od samog vrhovnog štaba došlo naređenje da je sada ta ravnopravnost i da ženske više nijesu nikakve ženske, već naše drugarice i da toga, drugovi, sada ima da se pridržava cijela naša vojska. Eto ti, jel vidiš? Slušaj ti, curetino, ajde tamo s ovcama. Baš neću. Imam pravo. Ma objasnim ti ja to tvoje pravo. I ne kaže se drugarici curetino. Znam ja, Bona, tebe. Tebi smo mrski. I mi. I naša borba. Čekaš valjda kralja. Eto kako ti pogodi. Baš njega čitavo jutro čekam. Čuvam ovce i čekam kralja. Mirno!
I budem li ja čuo da još neko suje učeti kad nam dođe ta drugarica bolničarka, nek zna da ću se ja o njom postarati. Namjesto voljno. Bog te mazo za ovo se gine. Da je ona nešto naša grmečanka, možda bi se našao momak da se malo i pošali s njome. Ovako, šta ćeš? Varošanka, pa još studentkinja. Da mi je znati koji li je vjetar donese ovom okrama. Koji? Biće valjda isti koji ovog našeg tanjušnog Zlatka. Završio čovjek tolike škole, a došao da se lomata s nama po ovim brdima i brine tuđu brigu. Politika, brat, ima on svoju ideju u glavi. Vidiš, tako valjda i on. A? Šta je, momci? Šmirkate kod svrake na jugovinu. Pa, lijep dan, brat. A? Lijep, lijep. Pazite iz Likovca čemu se on dosjetio. Ma nek te ja još samo jednom vidim pored nje s iglom u ruci, pa si obro zelen postane. Sad će cijela četa navaliti kod je da se krpi. Neće bolan, pa što se bojiš? Da. Nijez baš morala drugarice Vranka. Znam ja da je sad ta ravnopravnost. Kako ti to misliš, a? Izišla naredba i gotovo. Sad smo ravnopravni. Evo, druže. Hvala. Ljubav? Kako to misliš ljubav, drugarice? Zar niko od vas nije zaljubljen? Zar nijedan nema djevojku? A takvi momci? Pa tako, u nas ti toga nekako i nema. Vi se znači ne zaljubljujete? Pa kako vi to onda radite? A šta ja znam, oženimo se pa eto. Pa da. Oženite. A zar ne prošetate prije ženitve? Ne poljubite djevojku? Ma jok, bolan, to ti se ne radi u nas. Ma rugal bi nam se. Vi? Ma, naša ti je četa drugarice čista od takvih besposlica. Ma nemoj, a onaj tvoj curetak, da se dragom Bogu ne moliš s njom. A ovdje ću ti lajat. Ovdje ću lajat. Kazu. Neću. Aj, dosta mi. Jo, nemoj. Valim što još jednu glave nema na tebe. Pa to se ti baš ozbiljno naljutio. Mane. Znači istina, svake večeri zaspiš misleći na nju, jeli? Ma. Pa to je baš lijepo. Ma ne slušajte drugarice ove moje lopove. I sama vidiš kakva sam ti ja slika. Svakom glavurdom si ide u konoplju straš ptice, a ne pred djevojku. Molim vas malo olovku. Pozajmite mi načas. Izvolite. Hvala lijepo. Molim.
Pitate da li se sjećam Nikoletine Bursaća? A ko se ne sjeća Niđe i njegovog zgurenog Jovice Ježa? Ko ih nije volio? S njima sam provela najteže, a na neki način i najljepše dane svoje mladosti. Nismo se razdvajali sve dok me nisu premjestili u brigadnu bolnicu. Evo Ručka, šta je Jovce, jesi li zaspao? Nijesam zaspao, nego razmišljam. Ima kod nas drugačice Branka u našem vrgilju. Isti ovakav brezik. A nekad, jesam li samo privirio tamo s ovcama i pogledao bresicu kako trepti i čuo ptičicu kako crkuće. Joj. A men nama drijem savlada. Lijepo ti to kitiš, ali nema ti toga sada burazaru, dragi. Ratuje se. Ja ti više ne vjerujem ni ovoj brezici, ni te petlike. Ni ovu običnu našu kravu ne gledam lijepim okom. Nama se sjetim tenka. U zakon! Eto ti vidi. Samo da nije prethodnica. Ja. A sjećaš li se, Jovec, kako ste nas baš na okuci tamo nagarli s tenkovima majka ti pjevala, snimi Bogom. Sad si baš našao da pričaš o takvim stvarima. Samo strašiš drugaricu Branku. A što straši? Ja tu nju lijepo pućem da se zna orijentisati i pripremiti za takve stvari. Jezik ti se ukočio da Bog da. Još ćeš nekakvu bijedu navući na vrat. Hajde, brže! Ne, maco, otkrij nam položaj. Povlači se i ne psuj pred drugaricom, čača vas vaš. S Niđom i Jovicom doživjela sam i svoje prvo vatreno krštenje i cijelu jednu strašnu ofenzivu. Bila je to treća. Evo i radio. Požuri vedronjem. Čekajte, svi kolima. Ne idemo zajedno. Ajde, složno. Ajde, čerce, brže to malo. Ej, zdravo. Šta je, šta gledaš? Deder, pomozi. Kad je pričat, znaš za trojicu. Daj mi sad još i ti za sol. Ma šta si to ponijela vrag s tobom, ko da ćeš usvatove? Nemam ja šta spašavati nego tvoju spremu. Jadna ti sprema i djevojasta. Baš ću ga ponijet, nijesam ja to za fašiste spremala. Jesam li ovo kuće gradio i ovo blaga stekao da mi tuđim pali i raznosi i ne bilo ga. Ajde, skidaj tu sandučinu, pa počera onu šarulju i bježi dok si čitala. Lijepo ti Bona kaže, otac, kuda ćeš ti? Šta je tebe briga za mene? A vi, momci, bježite, a? Dika vas je vid kako stružete. Kuku meni, šta će biti? Ode naše selo. Mi vas tu ranili i pojeli cijelo ljeto, a vi tako utekli. Ma izvirder ti, stari, dode na cestu. Pa da vidiš kako leti peri. A šta ste započinjali kad nijeste bili kadri? Ja, a bili ti pustila da te kolju u kući kraj zapečka? Da sam mislila puštati, ne bi prtjala u planinu, da se tu u podstarost prebijam po šumama. Kod ovolikog svog dobra. Ajde, Riđane, ajde. Ajde, ja ću ti pomoći. Ajmo, Niđo. Idemo. Blago moje što ću ti sada. Blago moje što ću ti ja sada. A k čemu ću se povratiti? A nema ni kuće, ni kućića. A sad nemam nigdje nikoga. A idem u nužnu bujadnu. Blago moje to tu. Blago moje videremka. Kako mi se moja goveda mučaju. Blago. Ajmo, drugovi, ajmo. Čuvaj! Brže, trko! Tim ću svoju djecu tješiti. Crna zemljo da propadne u se. Da ne gledam otroje.
Pazi, niđe nikog, ni žive duše. Milko! Dragane! Dragane! Ne brini, sklonili su se. Hajdemo drugovi, ne zadržavajmo se. Ajde ljudi, idemo dalje! Lako je tebi govoriti, ajmo kad si beskućnik. Tvoje neće niko paliti. A zar ti misliš da ja nemam ni majku ni kuću? Vama srce puca za ovim selom, a meni za svakim u ovoj zemlji. Hoćemo li, momci? Ajmo. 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 Vojno! Jeste li vidjeli gdje je Mariju Bursać? Mariju Bursać. A gdje je? Tu je negdje u bijegu. Moj sinko, neka tebe samo dragi Bog i sveta nedjelja sačuvaju u životu, a meni je lako za sve ostalo. Iš, koza, iš. Teta Marija, koza će nam pojest kuću. A, Bog te sapio, bježi. Teta, ja sam gladna. Evo, sirota moja, sad će tebi tetka Marija dati mlijeka. Neće li, dragi Bog, dati da se ovaj rat skoro završi? Majko, nema Boga. Ma šta ti to reče? Nema Boga, majko. A od kad to, sinko? Od danas ga nema, da znaš. Da ga ima, zar bom mogu gledati ovu muku i nevolju ovdje? Pa da vidiš, Marija pravo momak i reče, da ima Boga, Bože da mi bi on oprosti. mogao pustiti da mi ovako Sine. postradamo. Gdje je on bio kad su moju kuću pali? Šta ti Nisu ti? samo tvoju, nego sve po... Ej, ljudi, propade ustanak. Kao drugarice. Zdravo. Kako ga donese, a? Evo ti kako. Na, druže, uzmi. Jedi. Jedi da možeš bolje bježati. Neću. Ma šta ti je? Jedi. Džaba ti tvoja večera. Nosi je dolje onoj bandi na cestu. Još se ti ljutiš na mene. Moj sinko, nemoj tako. Ne korim ja vas, nego ime mi dodijala ova muka. Na, jedi. Šta sam dočekala, neće partizan da uzme iz moje ruke ni tanjur pure. Ko da sam otrovna. Teško, meni jadno. Dobro, daj. Ne ljutim se ja. Imam i ja bona ovdje majku. I ona je tu u šumi. Drugarice, molim vas, imate li čisto platna? Ima, evo, u nje, svašta. Treba mi zavoja da prerijem ranjenike. Nema. Imate li vi čisto platna, drugarice? Žao mi je, pa šta mogu? Ovo mi je sve što imam. A neće ti biti žao kad meni ne budu imali čim rane poviti pa pogine. Ma šta ti to, šališ se, a? Poginću, da znaš. Ovako mitraljez, ovako kapa, a ovako ja mrtav. Bolje i tako kad me niko ne žali.
Ma kako si bolan tako bez duše, pa misliš da te ja ne bi žalila da pogineš? Bi. Ti ćeš pjevat kad ja budem poginuo. Pa pogini kad si zapeo. Četa u stroj! U stroj, momci. Ajovice. Tanasije, čuješ? Pa zdravo, drugarice Erna. Zdravo, druže Nikola. Pa dokle ćete, moj sinko? Dokle? Dok teče brda. A kad nanižete sva ta brda, kuda onda žalosti moje? Kuda? Popet nazad. Niđo, ajmo u stroj! Aj, majko, se oprosti. Odo ja. Čuvaj se, Niđo. I nemoj sramoto moja tako huliti na Boga. Sve on vidi i čuje, moj sinko. Drugovi, podijelit ćemo municiju. Svakome po 8 metaka. Drugarice? Evo ti. Hvala. Nemoj ovo, šteta ti. Uzmi, kad već nije bilo bolje sreće. Četa mirno, na desno, u kolonu po jedan naprijed. Marija, zdravo. Djevojko opora, tvrda kruško divljakušo, za kim li ćeš iz ove kolone noća s kradom zaplakati? Reci mi, curo, šapni mi samo da kažem da ti ga ne puštaju ni u patrolu, ni u bombaše, da ti ga čuvam i sačuvam. Niđo, povlačimo se, ti drži odstupnicu. Jove, povlači se, brže. Tanasije, povlači se, šta čekaš? Brže, Boga mu, bjež! Tanasije, bjež! Mač! Tanasije. Moj Tanasije, dođe i tebi bolan crni petak. Pogibe junaka, nijesmo ga ni pokopali. Šta ćeš, brate, kad nas nako počeraš? Koli će nam sada nako lijepo zapjevati. Kad ono naš stane u kolu odvisne, a me nešto ovdje zaigra. Nikad više nakova grla. Nikad. Nema više junaka ko što biješe Tanasije. I tako juri naš Tanasije, a pusto zrno sipa oko njega ko grad nebeski. Rešeta mu šinjel, suru kabanicu. Već se naš Tane bijaše dohvatio do podušmanski rov, kad ga pusti mitraljez pokusi preko prsa junački je. Sasjeće ga vreli rafal ko suncokret u polju zelenom. Baš nije tako bilo. Tresnula je mina od nekud. Mama, otuš i ti presa zanovijetati babo jedna zgurena.
Krivot, valjda što ti tako nijes lijepo poginuo, pa sad ne daš ni njemu, heroju naše. Pa pričaj ti, druže Vedronja, samo pričaj. Stego, velim Tanasije svoj automat, pa pojuri niz Goricu Čarnu. Juri na štane, a pusto zrno sipe oko njega ko grad nebeski. Rešeta mu šinjel, suru kabanicu. Već se naš štane bijaše dohvatio do podušmanski rog. Kad ga pusti mi I tako je u gladnoj, iznemogloj četi nastajala i rasla legenda o junačkoj pogibi Tanasija Bulja. Ona nas je u stopu pratila kroz ledeno bespuće planine. Ogrijavala nas i hrabrila. Reklo bi se da smo od nje i živjeli. A naš ti Tane prvi skoči iz zaklona i krenu na juriš. Sjetio se Tane popaljeni sela i one ucviljene nejači naše, pa čvrsto stego svoj automat. Stego. Stego, velim, Tanasije svoj automat. Puška je bila. Ma znam ja da je puška, ali eto, ljepše stoji kad se kaže da je automat. Stego, velim, Tanasije svoj automat, pa pojuri niz Goricu Čarnu. A ovaj kamenjar je bio. Juri na štane, a pusto zrno sipa oko njega ko grad nebeski. Rešeta mu šinjel, suru kabanicu. I već se na štane bješe dovatio dok te prvi dušmanski rog, kad ga pusti mitralje spokosi preko prsa junak. Zasjeće ga vreli rafal u suncoteku poljubljele. A kad nanižete tako sva brda, kud onda žalosti moja? Ej, sretna li si ptico beslovesna, vrano, svrago, čak i ti prpošni vrapčiću. Krila imate. E pa sretno, stari. Čuvaj se, ne brini. Drugovi, ko se probije iz obruča, sastanak je kod štaba u Jarugama. Proboj će biti težak. Možda će mnogi od nas zauvijek ostati ovdje, ali drugog nam izlaza nema. A sada da se oprostimo. Drugovi, sretno nam bilo. Uzmi moje ćebe. Pirgo, doviđenja, Pirgo. Bravo, nadajmo se. Sretno, Jovec, pripazite Branko. Pasio. A znate li vi da je sad u Africi sunce, vrućina, mozak da proključa? Tamo, u Sahari, ostaviš jaje u pjesku, ono se skuha. A gdje ti je sada jaje? Pričaj, Vedro, pričaj. Ima takva zemlja, Afrika. A kada dođe proljeće, pod asfud udare ostale naše jedinice, bataljoni udarni, proletarske brigade i divizije. Ma ko će ti bolan takvu vojsku uništiti? Ljudi moji, kad dođe sloboda.
Vedrnja. Ej, đavole, makni se, izgorit ćeš. Makni se od vatre. Vedro. Gorit će ti bolan knjiga. Ajmo, ajde, makni se, opa. Čuješ li? Pedro. Mali. Pedrnja. Pedro. Ajmo. Ima takva zemlja, Afrika. A znate li vi, ljudi, da je svaka ta zvijezdica veća od naše zemlje? Ljudi moji, kad se ovaj rat završi i dođe sloboda. I eto ti, živ sam, zdrav još nekako. Idem s vama koji do sad, samo nekakva mi je tuga pri duši. Stopu me prati, ko da mi srce naljeva olovo. Ej, veseli moj pismenko, siroti moj Vedrnja. Ovamo da u zavjetu. I ovako. Jesi li gladan, Jovec? Ne pitaj. A sjećaš se šta nam je Vedrnja pričao? Kako tamo u nekoj zemlji imaju divljaci pa jedu ljude. Šta jedu? Pa jedu ljude, brat. Ima i neki poče poješće ljade. Eto i toga se nađe. Niču, što ti to pade na pamet? A što ne bi palo na pamet? Gladan sam, pa eto ti. Svašta čovjeku dođe kad je gladan. Šta je, kućeš? Nikola, brate, mi više ne možemo zajedno. A zašto? Tebi svakojake misli dolaze u glavu. Odsad ćete ti, Branka, naprijed, a ja ću za vama nazorce. Tako će biti bolje. Ajmo. Ajmo. Što ti je crljivi Jovica. Boji se da sam sišao s pameti. Sram da te bude da znaš. Da li bi ja mogao pojesti svog prijatelja? A i on mi opet neki. Sama kost i koža. Opet spavaš. Gdje je Branka? Tu je. A gdje ti je Branka rđe da zgure nas? Sad je bila. Branka! Drugarice, Branka! Branka!
Drugarice Branka. Hajmo. Branka. Drugarice. Ja ne mogu dalje. Idite. Ti? Tebe da ostavim? Ne idem dalje bez tebe, pa taman te na rukama nosio. Eto. Branka, drugarice Branka, hoćemo. Diži se! Diži se! Ne diraj oružje! Sebi ruke ako ti je mila glava. Ajde, ustaj! Odi! Ajde, brže! Ajde! Ama jesto ti, Jankelja? Ajde, ne pričaj! Šta se okreće? Ajde! Brže! Mađeli je taj poručnik, već mi se vratio da je put, a ti će uvatio neku curu. Dronjava srećo naša. Propado smo noćas ko hoda kroz ponjavu. Da mi je samo znati jesmo li se kako držali pred klasnim neprijateljem. Jesmi ga i ovo neki kiće klasni neprijatelj, ko zun lije smanjače banda. Ma ja sve mislim da će oni nas noćas upljeskati. Šta ti veliš, Niđo? Ja šta će nego pljeskat, Pa da se pripremimo. Šta da se pripremim? Da popa zovem? Kako popa zovo s njim? Nego da smislimo ko rećemo, koje ćemo parole izbacivat kad nas povedu na strijeljanje. Izbacuj vala koji hoćeš, a ja te neću ni beknuti. Zar pred ovim neoprancima? Ne zna to bola, ništa je parola. Još će najbolje biti ako im čovjek nešto opsuje, to će bar razumjeti. To ti je, brate, sasvim prosto i nepismeno. To se ja držim ne radi u takvim prilikama. Ne znam ja. Meni je ovo prvo strijeljanje u životu. Ej! Deder, čutite vas dvojica tamo. Nema nikakvog dogovaranja. Kako dogovaranje, Bolan? Dogovorili smo se mi 41. o svemu, a? Baš ste se dogovorili. Vidi se. Dobro, Jankelja, otkud ti izgodi u bandu? Banda ste vi. Janko, Beno moja, daleko si dočero. Znaš li ti zašto se boriš, a? Za kralja i otadžbinu. Pa šta ti on dao kad se toliko za njega zainatio? Gdje ti je sada taj tvoj kraj dok se mi ovako lomatamo po brdima, te? Deder, ti Niđo, odgovarat ćeš ti za to. Kod nas je Vlati sirotinja. Naki sve kod tvoj čača obrad. Ostavi ti mog čaču na miru. Otkud sad moj čača zna vlada državom?
Pa naučit će, brat. Sve je to meni nekako tako. Seljak je čovjek benast, neuk. Pa da, kad su nas gospoda zabenavila. Tačno. Baš tako je bilo. Pa to i ja znam. Pa kad znaš, a što su onda petljaš četnicima? Ej, nego vi nas lijepo pustite dok još ima vremena. Jer poslije kad vas pritegnemo na odgovornost... Ma ko će pritegnuti? Nas se ko narod. Mi. Eto ja prvi. Ma otkud ti? Vidiš da si vezana, ti još prijetiš. Moj Ankelja. Zar ti misliš da vi nas morate vezati? Prošlo je to, druškane moj. Sad nas moraš istrijeljati i baciti u najdublji bezdan. A mi ćemo opet, kad vrijeme dođe, izaći predate da ti sudim. A? Hej! Čuješ li, Ankelja? To naši pucaju. Da to nisu oni sigli u selu. Partizani? Aha. Došli da nam sude, kako reče ovaj tvoj komšija. Rekao sam ja, nećeš ti iz ovog rata izvući živu glavu taman da si cicvara. Ne pucaju više. Ma kako ti to mirno ležiš i baš te briga? Odmaram se od revolucije. Ovo mi je jedina prilika. A, vala bi si bez te prilike nekako moglo. Ovi su ušutili? Niđo. Šta je? Ustaj, pobogu, ovi pobjegoše. Odi vam. Vidi, ostavili mitraljez. I moju pušku. Glavno da je glava. Jovice, jesi živ, a? O, zdravo druže Pirgo. Zdravo. A eto, izvukli smo se nekako. Kako si ti? Je li, gdje ti je Nikola? Tu je. Nikola! Niđo, Delio! Druže, komadante! Ja se već pobojao da si otišao pod ledinu. Ama neće grom u Koprivu. A gdje su ostali naši? Gdje je Simela? Ostade u proboju. Nažalost, mnogi su poginuli. A Zlatko? Zlatko je živ, ne boj se. Otišao je da dovede nove borce. A ja se prepo, kako se onda bio prostio od nas. Niđo! Pridrži malo. Niđo! Drugarice Branka! Jeste stigli konačno. Gdje ste tako dugo? Kako vam je bilo? Branka! Jovice! Zdravo! Zdravo! Kako je bilo kod baba Stane? Se ozdravila? A koji s vam ono? To nam je omladinska četa. Sad smo brigada. Koliko nas je majka ti pjevala. Biće nas još i više, Niđo. Niđo! Da nas je! Niđo! Ja te to ti moram da nas... Pa da sam nek ja, gdje si Niđo, kako si? Stani da je malo. A zar ti nijesi zimu poginuo oca ti tvoga, a? Ama kako poginuo, nijesam, brate. Ajde, laži gade žilavi. A jesam li te ja bolan vidio kad si pao? Hej, burazeru, to si ti onda prevario, ono sam si ja bio sam lesvijelti od Ne mere biti. Ja sam tja ovako drmuo za rame i zvao te, a ti ništa, mrtav pa mrtav moj Tane. Pa kako bi drugčije kad ono nešto zviznulo po glavurdi, bubnulo me neko busenje, šta li je bilo? Brata, ja sam istim poginu moj Tane. Zato kleknem, uzmem ti ovaj revolver, da ne bi neprijatelju pao poslije u ruke. Baš lijepo, ja sve držao da su mi ga fašisti smakli. Neka. Mislili velim da sam mrtav. A jele? A gdje si ti za ovo vrijeme pasija trago, a? A eto, brate, došao poslije sebi pa našao omladinsku četu. Sad čuo da ste vi ovdje pa se vraćam k vama. Čekaj ti malo.
stane. Od vama. A znaš li ti, prevarantu jedan, da smo mi tebe herojem proglasili i da nam se četa sad tako zove? Junaka Tanasija Bulja. A znam, brate, čuo sam, al... A znaš, a? A ti tako, bubnulo neko busenje. Tebe je, druže, sasekao vreli rafal posred prsi u suncokretu u polju zelenom i kvit. Moj Tane, baš je tako poginu. 100 puta sam to učeti pričao. Čekaj, brate, a ko sam onda ja po tvome ako je Tanasije poginuo? A šta ja znam ko si? Biće neka rđa. Ko? Naš Tane je bio junak, ljudina. I nemoj ti onamo pričat pred novim borcima da si ti onaj Tane po kojem se naša četa zove. Smijat će nam se cijela vojska. Pa dobro, Niđo Bolan, šta ću ti ja onda sad ovakav, ni mrtav ni živ? A šta ti ja znam šta ćeš? Ajde Bolan, sad si junak, heroj. O tebi se pjespice pjevaju, u istoriju si zagazio. Nije se s tim stvarima šaliti. A da ti dratim ovaj revolver i ne pada mi na um. Ajde, zdravo. Ama možete li vi ljudi zamisliti kako je meni onda bilo? 17 put sam jurišao ko vile na najtvrđe bunkere. 9 put me ranilo, a smrt neće pa neće. Ali ne smiješ ti Bolan živ na oči Benastom Nikoletini, pa to ti je. Nido. Nido. A? Ej, imaš posjetu? Nikolice moj, ja si Niđo komandiru na striče. Koji tebe vrag Bolan donese vam na položaj? Kažem ja njima, ajdemo mi mome sinovcu, komandiru partizanstva. Kako si mi sinovi? A jel, hoćemo li noćas isprašiti onu bandu dolje u Varoši? A Niđo, sokole moj? Hoćemo. A ko ti to reče? A eto, čuje se nešto. Čuje se, ja. Ne znam te ja ništa. To ne spada na civilja. Pa i mi ćemo noćas s vama u dobrovoljce. U dobrovoljce, ja kako? Žene još od jutro speku pite za vojsku. Cure se spremaju da prenose ranjenike, a i mi, starci, ćemo valjda za nešto valjati. Pomagat ćemo oko evakuacije. To. Oko pljačke, striče. Čitam ja vas, Koleta. E pa da nijesi pismen, ne bi bio glava četiri. Ma, i ja bi te nešto priupitao. Šta mu je to na priliku 00 časova? To. Da. 00 časova. 00. Pa to je 12. O ponoći upravo prošlo. A jedan se sprema da nastupi. Nema nikakvog sata, nikakve minute. 00. Biće to valjda gluvo doba, što bi rekli mi seljaci. Komandiri u štab! Odbio zarobljenika. Hajde. Ješ. Hajde. Kako je, kako došlo, ajde Ej, junaci! Evo nam Nikole. Lakše ide malo s tom rabotom, lakše. O, Niđo, te sokole upriti, malo pomozi, imati ovdje svega i svaka. Nek ima. Samo vi odbijte, lijepo vam kažem. Ajde, zavri. Ama kome ja to govorim, lopuže jedne? Ajde, nalijevo krug pa kuć. Nema ništa od pljačke. Kako nema? Nema i kvit. Ama šta ja to čujem, braćo?
Pa zar ti da braniš grad i gospodu, a sam si rekao da je to jedno banditsko Pa zar nijesu oni nas, Bola Niđo, jer se nas do temelja popali? I tvoju rođenu kuću, Bola Nikola. Ajde, odbij. Ovo je, brate, sad naše. Pa kad je naša, što si se onda to ispriječio pa ne daš? A baš zato. Pa nećeš valjda svoje pljačkati, Boga mu. A, slabo je to, moj Niđo. Neće ti se moj Bog vraćati bez plijena u vrgelj, taman da ginemo tvoje ruke. Navaljuj braćo. Ej, šta radite, ljudi? Ma pucat ću, Boga mu! Odbi! Pucaj, sinovče. Stan mi. Udri u svoje majči sine. Odbi, striče. Neću, pucaj! Ama, Niđo, sinovče moj, zar bi ti svog rođenog strica zbog oke soli? Ma nije to zbog oke soli. Kako ne razumiješ, sve mu ljubi. Ili ćemo biti ljudi kako valja, ili bolje nek ni nas nema. Obrazi do poštenja, ej! Ajdemo, Jovane. Ajde, marš sad kuću, striče. Ješ! Gojko. Stani ovdje i ne daj nikom da pljačka. Pucaj pa taman da moja rođena majka dođe. Jel tu neđe bolnica? Tu je tamo, vidiš ko stava. Niđo! Može li se, Niđo? Pa eto, druže Zlatko. Pjevam. Nekoliko mjeseci kasnije našla se naša četa ponovo u oslobođenoj varošici. Bilo je to baš onih slavnih dana kad je tu zasjedalo prvo vijeće narodnog oslobođenja. Tada smo posljednji put vidjeli Niđu i njegovog nerazdvojnog Joveca. A što su o varoš ovako lijepo okitila i ošutila? Šta ćeš, pozadina, civilska posla. Ama da to nije počela ona skupština, kako ono se zvaše? Avnoj, brate. Avnoj. Sad kažu i državu stvaramo. Državu. Ama, Jovice. Pa onda je sigurno tu i drug vrhovni. Sigurno je tu. Pa ajmo, Jovec, jabuko moja, da vidimo naše komandanta. Hej, brate moj, brate, još samo njega da mi je vidjeti. Evo Gojka. Zdravo. Zdravo, Gojko. Zdravo, Gojkane. Ej, kuda ti, Niđo? Samo da previrim. Ne može, druže. Kako ne može? Ne može, brate, unutra je zasjedanje. Čekaj, Bolan, pa ne mislim ni ja sad u bubanj udarati i kuću dizat na glavu. Samo polako da uđem i privirim unutra. Ne može ni to. Kako ne može? Čuješ li ovo, Jovice? Meni je ovo nešto sumnjivo, Jovice. Šta ima da ti bude sumnjivo? Kako šta? Ako se tu stvara naša, partizanska vlada, narodna, šta ima onda od mene nešto da se tu skriva i osigurava? Zašto ja ne smijem da previrim, de? Eto, ne smiješ pa ne smiješ. A to mi baš ti ne daš. Ja, pa šta? Dobro. Jovice. Zovi dečetu. Ej, Jovec, stani. Dobro, de. Ostavi to oružje tamo pa ću te pustiti da priviriš. Oružje? Moj Bog se zarekao da oružje ne skidam do Berlina pa neće ni sad. Ajde, Jovec, požuri. Čekaj. Radi onda kako znaš. Ali na tvoju odgovornost. A ja šta? Ma kućeš ti sad još? Ne može. Jugoslavija proglašuje se Narodnom republikom pod imenom Federativna Narodna Republika Jugoslavija.
volan da vidim. Gojko, svoje čuvan, druže, ta ti je na mjestu. A i moja je, moraš priznat. Zamisli ti, bolan, borimo se mi, borimo. Krv svoj proljevamo. I odjednom ispane, gdje si bio, niđe, šta si radio, ništa. Ajde, velikog posla smo se mi latili, moj druže. Valja nam sad svima 4 oči otvoriti i dobro zasukat rukave. Ja! Našem drugu Titi, da ćemo se do kraja boriti, do kraja boriti. Jer smo vraćali zbog Pozarice, ispod Pozarice. Jovec, ustaj. Jovec. Što me budiš? Ustaj, čuješ li, naši pjevaju. Idemo ukolo, ima se kad umirati. Majko moja, a ko će sad pogoditi na koje strani naše selo? Samo naprijed, Jovec. Vamo je. Otkud znaš? Gdje ti je kompas? Gdje? Evo ga ovdje u grudima. Čim pogledam na onu stranu, srce mi zaigra ko magnetska igla. Da ispravi se malo, bogate. Nećeš valjda tako zguren u istoriju. A što niđe, brate? Kad ti možeš u tu istoriju, u takvim cokoletnama, što ne bi mogo i ja, ovakav kakav sam?